Владимир Михайлович Новиков Күннүк Уурастыырап. Тыл бэргэнэ арааһа тыаттан мастыы кэрдиллибэт, кини мүөтэ саахара көмүс курдук көрдөнүллэр. Саха аймах бырааһынньыгар саха тыла, саха сиэрэ, саха сахалыы таҥнара саҥастарыам олус кэрэ. Күндү ыалдьыт нуучча дьоно ол үгэһи ытыктааннар, түһүлгэҕэ доҕор дьоҥҥо уу сахалыы саҥараллар. Сахалыы саҥарабыт, нууччалыы кэпсэтэбит, икки тылы тэбис-тэҥҥэ үчүгэйдик билэбит. Семен Петрович Данилов олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылтан абыралы булуоҥ. Кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ. Платон Алексеевич Ойунскай Мин тылым, мин тохтор тойугум, Мин тылым, мин туойар хомуһум, Кэриэһим, кэннибэр хааларым, Кэхтибэт кэрэкэ тылларым.